Dóilam Rohingya zati, añár Arkan decór bati. Añára óilam. الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 21 Muharram, 1446, 27 Julai 2024, onorar muúntu házir óiyi important zorurotor ziín hotá onoralla asé, iín onorar muúntu pec goríyum. Kiyá hoilé ehón Rohingyar átor mazé kissú nái. Rohingyar át háli. Rohingya bana hotár uore táki giyé goi. Moge ham gorár mazé dec bekúla lofélaiyé. Rohingyaye Rohingyare bahádur mone goríyare ekzon loi ekzon adawoti bagawoti gorí Rohingyare Rohingyaye hótom gorí félaiyé. Mogor Moge decór girós boniyare duniyar muúntu declare goríbolla toiyar ói giyé goi. One ze, tóile aziya añárar átor mazé ekkán ciz baki asé. Íba óiye de ARU. Ar sompunno zedún ciz asé, bekkún hótom ói giyé. Tasadum, añárar bútore añárar tasadum. Mane, tóile aziya ARU re keéngorí hótom goríbo de, ARU re keéngorí kobza goríbolla, ARU r uore keéngorí dictadari goríbolla, kissú maincór awaz onorar muúntu añí foóñsaiyum. Onora fúniyare buzí faribá, íne koumor muúntu hár woktor mazé aiyare koumor murubbiyana goríbolla, koumor sóñc wala buli hoiyare, koumor gour fikir goríya buli hoiyare, koumore dúka diyare, nizor nizor kurusire jomaiyare, dhoóñr alemor dhek mariyare, dhoóñr dhoóñr hotá tará hoiyare, koumore dúka di di manúic. Ki? Etolla onora zedún maincé tokarir íba fúniba, Julair mazé añí tinnúa tokarir lamaiyí. Uggúa 4 Julai 2024, uggúa 18 Julai 2024, uggúa 27 Julai 2024. Tinnúa tokarir lamaiyí. Tinnúar mazé añí sabutor sáte onorar muúntu pec gorí di, añárare hone hoddúr zulum goijjé, hár dara hoddúr zulum óiye, ín bekkún dahái di, Busidong fúrai giyé goi, Mondu fúraibar koribor mazé. Yar baade yó itarar fet no bore, mane, tóile itara cúdu ya ARU re keéngorí hótom gora foribó, híyanor uore dóri loi diya. Mane, añí ekkán kilip di feçai, onorar muúntu 2 minit 17 sekend. Yián óiye de añárar Maulana Salim sáb, RSO. Important dour ada goijjó, ARU sombonde, sayusajjal fi tarikh Rohingya. Bahadurana shuja dour ada goijjó, jazakallah khair, baki inshallah Allah taala behteri rasta goribo. Tuáñró hoór, añíyo hoiyí, aró maincé hoiyí. Akhlaki hók ada goijjí, goror. Allah e rasta kúli ani dibo. Cómot uggwá aibo, ene ene goille goille, noóile bola zuri hárile felaiyum, biiznillahi wa toufiqihi wa karmihi wa mannihi. Toh cárafotor sáñte noóile, cárafotor sáñte añára hoilam, Allar hañsé yó etmam hujjot óil, tarár hañsé etmam hujjot óil, noóile añárattú bála rasta asé, incállah, biiznillah. Bout hoiyí, taráttu nizeyó buzón accíl, hoddúr gorí fare, ki gorí faribó? Kiccú gorí faitto nái tará. Kiyólla taráttu, taráró laibo, iín dorhari manúic, lekin tará koumottú lagedde siyasi toror maddi omuk, iín tará gorí faribólla hé capacity iín nái. Añárattú no accíl 25 bosór age. Te iín bout lamba tajarubor fore hotá iín hoidde, hoi faridde. 2005ottú 10 foijjonto banaiyé de, hé háiyo beggín bas accíl. Honó beçaindóttu OIC maze Beggín loi deal goríbolla, Muslim world loi deal goríbolla, foreign ministry, summit or mazé zaiyóre banaibólla, honó héçam honikkattú no accíl, beggín bas ókkol accíl. Banai diyérar rasta thík gorí diyérar, oçé zaibar, oçé zaibar, un fore zagói. لا يفلح قوم الذين ما يعرفون قدر كبارهم. Nizor fettó fali faribó, lekin koumolla kiccú gorí no faribó. Cómoi fas ói zaibó de. Goto 12 bosóre ki óiye, koum tobá óiye diri. Yián ehsas on sa, cóiya zomir insani añárar maincór táile. Muckil óiye de e koumottú dur corafot, adob, akhlak no tákile keéngorí e koumolla ham goríbo? Hodún maincé jinísoré banaiyé, mubadara goijjé, taráttu uggwá tasawur asé malla, añára to banadde no accílam, no zani, hoiyó no fari. Ekkán gorí corom lehaz tákon sa, dur corom lehaz no tákile, ki hoitam ere? Allah asan goró. Sinta de. Tóile Maulana Salim sábe hoódde, Maulana Abdul Hafez ore muhateb. Maulana Abdul Hafez hoódde ibá Andangor. Tóile ibáye guruf or mazé kissú awaz diyé, ibáre muhateb gorí hoódde, Maulana Abdul Hafeze beci cúndor kirdar adai goijjé, ARU r parts or uore. Zodi híyar baade yó no dóile, ARU hári loi félaibo hoiyé Maulana Salim sábe. Añí Maulana Salim sábore yián sual goijjum de. Maulana Salim sáb, Maulana Din Muhammod sáb rahimahullah ibá moronor baade one zaga sóin loila, ibár zaga loila. Yar baade one to bút gorai no faro, no faro. Yiánor uore CPR e kurusir mazé boi giyé goi de. Aziya foijjonto koumor hún haram fuke hábar hoódde. Tuáñr háyator mazé, tuáñr zindigir mazé koumor besa kina sára eggúa tiya hamai háiye de asé tuñí? Ói Maulana Salim sáb, ARU re 2011 mazé foundation diyaré, tuáñrare duniyar 57 country ye Hitler hísabe zane de, Hitler hísabe. Tuáñra koumor katel ókkol, tuáñrare Hitler hísabe zane de. 57 country ye tuáñrare hísab modé ARU r DG no félaiyaré, Wakaruddinore DG banaiyaré zeéntu diyé, tuáñrar bútore tasadum ói giyé goi. Mane, kiyá? Tuñí hoódde hoódde honó beça accíl né? OIC t foóñsibálla, OIC r mazé foóñsibálla beça no lage ze. Tuñí beça de no, eçé ze honó giyé foóñsi faittó age. Ehón Rohingyare, Borma olaré foóñsito no der, mogor age faittó. Mane, tóile tuáñra ARU re hár woktor mazé báñgibálla, hóñcori dibálla kucíc goron sára oinno honó ham goijjó? Mouloi Abdul Hafeze ze hotá hoiyé, mane, añí Mouloi Abdul Hafezor awaz di feçai de. Or mazé aiccí, híbar ziín membar ókkol asé, RCC r membar ókkol, fottí ek party t uggúa uggúa híbar fúañti ham goródde manúic ókkol asé. Hítara híbar loiyóre miliyóre ziín koumor fáisala de, koumor de asé borbadir fáisala loór, híinor mazé añí naraz. Añí fottí ekzonor hañsé telifón gorí DG baade, fottí ekzonor hañsé manúic híinor nam hoó bóli hoiyúm. Añí zon zon telifón goijjí, Allar kosóm, zon zon telifón gorí hoiyé de, DG aiccé. DG re Saudi Arobor mazé kissú ayan añárar koumor mufokkir ókkol asé, hítarar loi boiyóre OIC zaibar age kissú mocora goittó hoó, en hoiyóre añí bibinno zagar mazé hotábattára ín di. Lekin honikka añár hotá fúni baade honikka añáre juab no de. Húde DG Rozauddin, híte goto hali ekkán mela gil, añárar uggúa Rohingyar melat. Te tattí melat zonottín aró eén októr maze koumor hálot hondilla dorbodor solodde hálotor maze, endilla hálotor maze Rohingya koumor uore solodde hálotor maze melattín aró Melattún aró talla beci munaseb accíl de Saudi Arob, yián añárar Muhsen dec. Saudi Arob maze uggwá añárar komiuniti, beci dhoóñr uggwá komiuniti asé. Saudi Arob maze añárar koumor de asé bála buz zane de, híbira asé de, hatta ki ARU r muasses, founder member de Saudi Arob maze asé. Híbaye Saudi Arobor maincóre boóiyoró kessú mocora loiyoró OIC re ki mocora dibo de, hé hotagán híbar hanor maze añára golai no fari. Híbar manúic ókkol, híbar dalal ókkol, híbaye zin añcco nowa dalal banaiyé. Halaki híbare banaiyé de añára, híbar báiyore banaiyé de añára. Añára ARU r asas member, añárar fathi ARU r de asé asas member. Añára héçe representation no goríri, añára héçe hotábattára no goríri, mogor híbare e dalal ókkole, íin aññí nam hoiyúm báiyain ókkol. Onora no mazitán no táikko. Ó Rohingyar koum ól, Rohingyar mufokkir ókkol, walla billa Allaye dóribo onorare. Manúic iínore Bormar de Mogore maribar age manúic iínore age duniyattú hótom goró. Ziíne añárar koumor mosolare borbadir torot loi zar. Ziíne añárar mosolare aññí engori hóbor hoiyí de. Ín ki kanuni hotá ki gair kanuni hotá? Molla Abdul Hafiz hoódde, Rezauddin eçé aiccé, eçé kissú alem ulama ókkol asé. Híin loiyaré boiyaré kissú rai mocuwara kiyá no goré, en hoiyé. Ki hoódde yián? Hé? 2012 Junor 3 tarikor baade lóti aññí Háfez Solimullah, Rohingya koumor hádem, awaz didi hoiyí de, ARU ódiba Rohingyar hókumot, Rohingyar mustakbal, Rohingyar ettefakiyat, Rohingyar zomin, lekin ARU re onora bekkún ettefakor sáte híbare mumikká boçó en hoilan diba aññí Háfez Solimullah. Mane, yar baade Mistar Rezauddin ai baade, Mistar Rezauddinore zalot félai no faro falla, Mistar Rezauddinor mind loiyaré, Mistar Wakaruddinor mind loiyaré beci beci fori giyé goi. Tóile tuáñrar dóilla zin rangkuir ókkol asé, híinore Moloi Mastor Rezauddine buzí faijjé, hétolla onoráre goribor mazé foóñsito no der falla. Hétolla ARU re hári loiba buli hoi Moloi Abdul Hafizore híru banaiyaré, Moloi Abdul Hafiz híru boni faribo? Zibáye zorrabor mufadolla nizor koumore théngor tole diyaré, íba muúmikká zaibolla sa. Aññí Moloi Abdul Hafizore telifon goijjílam. Moloi Abdul Hafizor hotá ín fúni baade, 7 minit hotá sekend ín fúni baade, hoódde ARU r maincóre kotol gorí féla. Ar hoódde, Moloi Abdul Hafiz hoódde, ó Moloi Abdul Hafiz, ar hoto kotol goríba? Ar hoto kotol goríba? ARU r mazé nam diyé ni tuáñrar? Ham goijjíla de GRC r no? Ó Moloi Abdul Hafiz, tuñí nize húde ekarar goijjó? Aññí Háfez Solime tuáñre sual goijjí de, tuñí no ni GRC r fúañre diya yare Háfez Solimullah ducmoni goijjíla de íba? Ói añára mojbur accílam, en hoiyaré Moloi Abdul Hafiz ekarar goijjé. Ó Moloi Solim sáb, hók buli hoór, hók hoór, honó alfaz tuáñr gaar mazé lagai asé né? Tuáñr partir mazé membar hoó asé, Moloi Solim sáb? Tuáñr partir membar hoó asé? Tuñí, ar uggwá membar asé? Duniyaittú de tiya loór, duniyaittú de mane bajet loór, koumolla háre háre toksim goijjó. Nizor femilire, nizor fuaindóre, ar hoçé diyó. ARU re hótom gorí félla. Habibullah Taj bóle. Habibullah Taj, íba honnúa? Íbar bafor nam óilde Tajuddin. Taj nam diyé de, Tajuddinore Taj banaiyé diyé. Mane, íba Habibullah Taje, óde Abdul Hafizor muhateb, beci munsefana, adelana hotá hoiyé buli hoór. E Habibullah Taj, tuñí zano né adelana munsefana hotá? Tuñí nize zano né? Há? Abdul Hafiz sáb zedún hotá hoiyé, bekkún bokwas goijjé de kiyólla, hétar de ehón honó kurusi nai. ARU r mazé boiyaré de koumor dhoóñr manúic kuwalai fella, ziyán saiyé, íba ar nái, thaim fúrai giyói. ARU re Rezauddine zebabe kontrol gorér, endilla zodi Rezauddinor uore aró kissú manúic zodi mile dóile, ARU hoóde íba Ruáingar koumor mustakbol boni faribó. Kiyá hoilé, ARU r zedún ham asé, ham ínoré Rezauddine buzí faijjé. Lekin Rezauddine buzí de tolla, ARU r bútore zin bura bandor ókkol asé, golot insán asé ere bútore, hín bekkúnoré gasór fata zare manzari bala hoilam, aijjó yó hoi. Hínor dara héçe ARU r honó ham ói no faribó. Hín bana kursi sói gorí boi de. Ekzon loiyaré uggwá ARU r party. Hone di feçaile, Abdullah Marufe di feçaile hín party. Mane, Abdullah Marufe 61 and 62 party mazé 25 party haçi feli baade, 25 party mazé híntu no aiyére, duwa uggwá accíl deri. 62 and 61 party Abdullah Marufe GRC e, GRC r basá basá manúic eçe foóñsai de, eçe bútore añárar Maulana Aminullah sáb Modinattún. Íba nizor zuban asé eçe. Íba yó asé eçe bútore. Maulana Aminullah sáb hotá hoiyé telefonor mazé. Ya, 18 Julai 2024 ot tokrir mazé Moloi Abdul Hafizor adde Moloi Aminullar nam aiccé eçe. Kiyá hoilé, Moloi Aminullar añí GRC r manúic en hoilam. Moloi Aminullah yián ekkán kilip diyé, 1 minit 28 sekend. Yián añár hañsot diyé de, yián añí etolla ere fit no goríyum. Añár hañsot diyé de etolla fit no goríyum to añí yián. Mane, tóile báiye, añáre hoódde, ó Hafez sáb, hotá hoódde kena hoódde, hákikot loiyaré hoó na. Lekin añí to hákikot loi hoiyí, íba de yiánoré golot laiggé. Ya? Ín koumor muúntu aiyóre híro bonibálla, Moloi Aminullah tará beci duka dibar e koumoré. Beci cúndor motorel hotá hoó, cúrur tole ziyán tuáñr hotá fúni. Ekzone ekkán ekkán, doczone doccán hoilé maincór ín no fúni. Honó uggwá maincór mutallek añár rai yián de ki, zeilla añára añí guman gorí endilla. Mane, الناس يقيس على نفسه، المرء يقيس على نفسه, Mufti Talib ibne Hujje mane. Lekin zetodin tuáñr loi mulakat cáit no, walla óileyo beci muktosor óibo endilla. Hotábattá fúnir muotedel, jara hána eno, uggwá sis, fem loire. Yián ejja mukóre tarif gorí diyé. Dile hoódde onor uore hotá ín fúniyóre, ehón arekkán ziyán diyó. 1 minit 47 sekend yián fúniyóre. Bonibálla koumor muúntu añí misá hásá boyan zilla mani namazé dom asé buli dhaijje. Eçé na Allahu Akbar, Hafez Solimullah zinda táiye goi. Honna honna namazé ki ham goijjé din to Hafez Solimullah diba kore kore asé. Mane, tóile Moloi Aminullar zettót nam aiccé, añáre telifon goijjé íba. Íba GRC r ham no gorí de yiánor sofai dibálla, añáre sofai tuaito hoiyé. Héçe sofai tuai de héçe bútore, íba yó hoiyé de añáre sofai tuaibálla. Moloi Aminullah hoiyé de, sofai tuai de. Yar baade hoó de añáre zeén hoó foré hoiyó, hoiyó. Tóile Moloi Aminullah ye ARU r mazé boiyaré GRC r zedún faida gorá foijjé, GRC r zedún ham gorá foijjé, hín bekkún Moloi Aminullah goijjé de. Moloi Aminullah hoó de foren komitir uggwá zimmadar. De asé ki óibo hoilé, ahérator mazé de asé añárar hodúga bái ain Al Yakin guruf buli hoi ar de asé zin Arkanor mazé de asé goillé. Hítara yó kissú ham de asé cúru goijjé. E híbar uore de asé zedún etek goré ókkol niyoli giyói. Zedún ibare golot hoi ókkol niyoli giyói. Bolke añára musolman haisiyote, añára mumin haisiyote de asé, añára zulumor mazé de asé beggún cíkar óiye de haisiyote de asé, añára mushtaraka ekkán añárattú ki gorá foittó buli hoilé, yar de asé taawun gorón, ítarare modot gorón, ítarare zeddúr fare eddúr de asé dile jane modot gorón. Ar ítaralla bóli aró dilor sáñte dua gorón, yián añárálla bóli aró zoruri accíl. Ar de asé ítarar bútore kissú bazi giyé hoódde ítara toiyar ói kiyá no za, ói toiyar ói no za, are tuñí de asé toiyar ói no óile aijja 2-3 mac ói zargói, tuñí toiyar kiyá gorí no do? Toiyar gorónor hók tuáñttú nái niki? Naki tuñí Ruáingar bútore no, naki tuáñre Allaye de asé bana Ruáinga ókkolore gail dibolla banaiyé de? Tuñí kiyá toiyar gorí no do? Tuáñr uore yián hók no niki? Tuáñr uore yián wajib no niki? Tuñí kiyá gorí no do? Tarfor bana gail di diyan cíkile óibo né bái? Bana ar zonor gail di diyan cíkile no óibo to. Yián or mazé tuñí ki gorí faro? Tuñí ekkán mor ar zon endilla de asé, ekkán bana gail diyat táile de asé, añárar koum de asé, añárar ham, endilla ham no óibo to endilla. Endilla añár boin uggwá de asé, yar agottú de asé, beci cúndor hotá hoiyé, añáttu hotá gán de asé, beci fosón laiggé. Hoóde añárar Ruáinga koumor bútore de asé, foittó duniyar mazé, foittó Malaysia, Indonesia, Australia, tarfore Singapore, tarfore Europe, ere añárar koum hono mutaallim hono hom asé de no, bout beci asé, alhamdulillah. Zendilla hoilam yar age, añárar koumor bútore age no óileyo ehón de asé, koumor ham gorí fare de, endilla zimmadari adai gorí fare de bái, enokol beci asé. Mogor zar zar bóle de, gom manúic de asé, moidanor mazé aitó no sa. Gom manúic kiyólla aibo? Endilla gorí tuáñra gail diya cúru óile, endilla gorí ar de asé hono ekkán óiya no óiya ettehám dile, ettehám dibar cómot de asé báfi saá foribó to. Añí hotá hoi diyan borabor ónne naki noór, añí gail di diyan borabor ónne naki noór. En andazor uore de asé bana gail don, bana gail don, yián hotá sóiyi no. Tuáñttú gail dibar cómot de bái taakid gorí gail diya foribó. Tuñí de asé ar zonor hoibar cómot de taakid gorí ar hoó foribó. Tarfore de asé taakid gorí no hoó de óile de asé yián de asé tuáñre Allaye dóribo. Há? كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Tui hotá zedún fúinno, hín zodi maincóre hoó de óile, tui uggwá kazzabor bútore cúmar ói zaiba goi. Etolla, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Tuáñra de asé, tuáñrare honikka zodi endilla golot hotá hoó de óile, hono ekkán hotá hoiyé de óile, híyanore tuñí taakid gorí so. Ó bái, taakid no gorí zodi hotá hoó de óile, tuñí de asé uggwá golot hoiyar bútore cúmar ói zaiba goi. Etolla, añára de asé, zin WhatsApp party asé, bas añárar ham óilde bana maincóre gail don. Uggwá de asé, honikka mata malla lei, tar de asé, tar hollare emmikka gorabon, tare norom gorabon. Etolla de asé, añár boin no, zin hotá hoiyé, hotá gán añáttu beci munaseb lage de. Komitir zimmadar. Kiyá hoilé, GRC re strong gora foré. Yar baade, Molla Amirullah hoódde, óde añára jaliyatore banaiyí de hoór. Koumor motón izzot rakíballa saádde yián de. Tuñí keéngorí jaliyat banai faribá? Ó Molla Amirullah, tuñí tuáñre banai faijjó né? Tuñí tuáñre banai faijjó né, Molla Amirullah? Añí tuáñre challenge gorí de, ya. Jaliyat banai buli hoi yián dawa goijjó. GRC mazé onor hono ham nai buli hoi yián dawa goijjó. Ekkán ekkán statement loi ar onore GRC r hodún ham goijjó de, hín añí dahái diyum de, añí abar sele. Mane, Bangladecot zaiyóre GRC mazé dara foijjíla, GRC r hamolla gila de dara foijjíla. Tuñí dara foijjí buli ki GRC r manúic óibo niki? Tuáñre gila de zide, tuñí nanar bari beraite gila de. Tuáñr de ham accíl de. Há? Ki ham? Añárar mazé tuáñr de ki ham beci accíl de? Há? Yar baade aijja foijjonto tuñí Bangladec giyó na, tuáñr de ham accíl de manúic, no zo kiya? Há? Ya, GRC re duniyar modde highlight goríballa tuáñra zin goijjó, ARU r kurusir modde boiccó, ham goijjó de GRC r. Tuñí ekzon no, héndilla Molla Abdullah Abbas asé, héndilla zedún Abdullah Marufe. Abdullah Maruf or ture GRC r modde foóñiccé de asé, bekkúne GRC r wafadarir modde ham goijjé. Mane, aijja Molla Amirullah sábe hoódde, hoódde ARU ye Mog loiyóre agreement gorí félaiye. Asé né, onor de isbat asé né? Ó Molla Amirullah, tuáñr de isbat asé né? Tuáñr de isbat nai. Lekin añár de asé isbat. ARU ye Mog loi agreement no goré, yián or isbat añár de asé. Yián óile ARU óde íba Ruáingar hókumot en hoilam, yián tuñí nize hoiyó. Lekin tuñí tuáñre kabel buli dhaijjó de, ar honikore kabel no de yián or modde one deny goijjó. Molla Amirullah re hoódde. Molla Amirullah sáb, añí Abed Salim uwá, zibá tuñí aijja yó salute maro, Abdullah Maruf ore tuñí nizor zubane hoiyó de. Añí Abdullah Maruf ore ehóno salute mari hoiyó. Abdullah Maruf or dara Ruáingar koumor 50 bosór fisé giyé goi de yián tuñí hoi faro, Yar baade tuñí hoiyó de Abdullah Maruf hoó de beci kabel manúic, añí ibáre ehón salute mari. Añí tuáñre hoiyí de Abdullah Marufor fuare, zitún manúic asé, ín bekkún katel hoiyé, kiyá? Ibá Abdullah Maruf uno GRC-r zimmadar, zibá Arkanor mazé Rohingyare zulum goríballa, Arkanor mazé zulum goráiballa cesta goittó de, dua goittó de, ibá no né? Hín no né tuáñr GRC-r manúic? Há? Mane? Tóile tuñí GRC-r manúic no buli hoiyaré, hoiccé zaito sodde. ARU mazé tuáñre diba nai hone? Abdullah Marufe diba nai to? Há? Ar hone diba nai tuáñre? Abdullah Maruf uddin fail zibá gom laiggé, híba loilde. Ekku no na. Mane, tóile onora golot gorí baade safai diyaré, koumor muntu aiyaré híru boni bella sodde. Ibá ki? Tóile bulu, bulu hoó de ibá Feranfur buli hoó. Bulur nizor awaz fúno saiya. Tóile Assalamu alaikum wa rahmatullah. Modde ibá Zakir Buhari, modde sab. Añára Feranfur, modde sab iri. Ibá añáre Zakir há duwa, bát tát mujam duwa. Ibá dui mutte giyé eri. Hotá buijjó né, hotá báñgi, buijjó né, hotá di gora fori tará song goijjé. Ítara, zibá mas asé, ítara hotá song gori félai de, 1000 no dile, fua no dibo de, song gori félai ne. Te mo sabor to song gori biccác diye buli. Buijjó né? Te motto unta Ataullah hoiye de bole, Halik tara Ataullah loi. Bái bái bole, hore Morkos loi giyé goi. Mora bole hore Morkos asé. Te to goi ne. Oi. O beci biyaram bole, motto mori zaito, mori zaibo, mori zaito, to 1000 le 1000. Iye, idiri. Ami hotá hoiyum ere. Motto badde 20-30 manúic giyé to no de na. Toi tolle uggwá hotá hoóde tará dóla, ere hoóde dóla di bóliya. Buijjón né? Ede rag gorí hoóde. Buijjón né? Tolle uggwá hotá hoóde ya, ite ere hoóde dóla di. Raman ne, diyan ne, hoóde rama di bóle. Toi ere mui beci manúic dise en orda, am nor. Toi tumi asó dise song goijjó wa. Ere bóle ar tare murar ure loi to goi. Arekta loi, Ataullah loi, Morkos loi, eto goi. To hoibe niritta mori zaibi de. Buijjón né, mori zaibi de, tolla 1000 loi, 1000 loi báñgi félaiye né. Buijjón né? Oi, 1000 di hotá tora hoiye ya. Buijjón né, to zana zomot diri ya. Arkan Salvation Army e kengori maijjé de yián sor. Ete Arkan Salvation Army hoó de ibá Ruáingar Hitler. Ruáingar Hitler. Bulur nizor zuban. Mane, tóile añárar bútore endilla endilla goftar ókkol, endilla endilla háin ókkol. Golot gorí baade safai di koumor muntu aite aite goi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Moloi, mor hotá gán ekka cúndor gorí buzí ar ekka more zuab diya buli Masha Ahmod goromor bái. Toi etodin bóle kessú no hom bái. Ya, tension ot accílum, ikká accílum, kessú no hom. Toi yala, tuáñr ekka mottú hotá hoór de, zana diya hoór de, keén hoilé. Mui añár góror mazé zedin tuáñra manúic accíla, tuáñra zedin aiccó, edin, dóro, tuáñra ARSA-r membar ókkol no aiyéniya. Toi membar ókkol aiccé de, íinoré mui telefón gorí hoiyóm, hoiyóm de asé tuñí fusár loicó. Ére, edin añáttu tiañ foicá ziín nigiyé, foóila din eriya, fuar gún no. Foóila din añár góttu tiañ foicá ziín nigiyé, héçe bútore tiañ modorosar 4.5 lak tiañ asé. Añí bad bakir hotá no hoóir. Tiañ de bicí nigiyé, ín no hoóir. Añár gúnor hotá añí no hoóir. Héçe tiañ nigiyé de, héçe foóila din 4.5 lak tiañ asé. Kiyór tiañ goilé, Karamfurur modorosar tiañ, ya, bor modorosar tiañ. Jamia Muhammadiya tiañ ariya bái. Te añár zettót eriyar keciyar, añár rin siyam zoma accíl. Te tuáñra maincé zettót ede tiañ nigiyé de, zettót ibá asé. Saiyó héçe beggún no hoóira, aññí thiañ nigiyé de héçe beggún no hoóira, modorasar thiañ bái. Háñt, 5 lak thiañ modorasar thiañ asé héçe. Buijjó né? Aijjó aññí honikore kessú no hoiyó, honikore kessú no buzáiyo. Te ela moloi ókkolor tonká diya foré, aijja no, aññí moloi ókkolore etodin rakí diyí de, ítara añár tension dekkíba. Aññí ekká tension, aññí ekká sinta foijjí de yián dekkí baade, tará añáttu thiañ foicá kessú no hoó. Fua uggúa héçe tuáñrar héçe bon accíl hísabe, añáre kessú no hoó. Tóile fua bái agiyói, tension ekká furaiyé. Toi ya moloi ókkolore it uggúa aiyér moóntu bái, beggúnolla hóstar din íba. Toi it íbar mazé beggúnottú thiañ foicá zorurot. Toi ela moloi ókkolore dó aññí aijjó thiañ íba tuáñra nigiyé hoidé no hoi. Buijjó né moloi? Cúndor gorí oñl goijjó hotagún. Toi moloi ókkolore thiañ íba tuáñra nigiyé hoi no hoi. Toi ela añáttu ehón aññí thiañ loi baza. Buijjó né bái? Toi aññí thiañ loi baza né ki baza tuáñra hoi faribá bái. Toi foóila uggúa thiañ nigiyé añáttu. Baade fualla uggúa di 1000. Ó bái, eén cómor mazé 1000 lak thiañ hoddin bukót fura no bái. Toi yar age uggúa nigiyói. Toi yar agor íbar mazé edin aiccé edin háit 5 lak thiañ modorasar thiañ asé. Toi aññí aijjó moloi ókkolore thiañ tuáñra alekine nigiyé no hoi. Toi ela moloi ókkolore thiañ diya forer. Añáttu thiañ nái. Aññí tuáñrare aros gorí de ó bái, beggún háile hábe logói, beggún zendilla goríba gorógoi, meherbani gorí ó bái, Allar waste. Buijjó né bái? Kiyólla modorasar thiañ hoilé yián ekkán oppor thiañ ín. Háit 5 lak thiañ zodi tuáñra di feli faro de tákile beci behétor óibo bái. Allar waste sóab faiba. Modorasar thiañ ún di feli faille. Toi aññí, ossó zodi tuáñra thiañ íba zodi no dói tákile ó bái, toi moloi ókkole añáttu hámaká tonká maibó. Buijjó né? Tonká hámaká maibó. Toi aññí zodi moloi ókkolore tuáñra thiañ sai nigiyé hoilé, ekkán duniya, dec bidece duniya agagura rekód tán óibo bái. Toi yián kiyólla rekód tán bonnam yián kiyólla zuraita. Beci thiañ no, háit 5 lak thiañ bái. Modorasar thiañ gún ekká di feli faille behétor óibo. Kiyólla hoilé bái, ehón zodi moloi ókkolore zodi aññí endilla hoiya, tuáñra thiañ uin, ói modorasar thiañ morore háit 5 lak diba accíl íba, ar sai nigiyé yián hoilé, toi ela moloi ókkole 20gúa moloi asé ó bái. Buijjó né? Toi moloi ókkolottu ekzonottú ekzone fúnibo, ekzonottú ekzone fúnibo, engori titi dec bidece hotá yián ói zaibó goi. Aijjó kiyóre no hoiya tuáñre cúba hoiddé. Hoiddé aññí onorare, bolure maijjé de óiyan kiyólla manúic de. Há? Bolur fuare loiyaré, hodún diya gunari loilo, in onora nizor zubani fúniba de. Etolla hoiddé, ó RSA supporter ókkol. Moloi Aminullah RSA supporter. Mane, Moloi Habibullah Taj, ibá RSA supporter. Al Yakin. Aijja Al Yakin full support dá goijjé de, tamam ham dá bana dilam de. Lekin inde cúrur hát hotá na, inde aññí nize bade. Tuáñr Habibullah Taj de fusár lo. Tuáñr hero Abdullah Maruf. Añáre, aññí Solim loi bana boiyaré hotá hoibálla. Hozon manúicore wokil dóijjil fusár lo. Há? Tui cúdu tuáñre goinno de ar honikore no goró na. Hók buli hoiyaré hók gore fuare. Honodin millí na. Abe Solimor awaz ibá uwá awaz. Zibáye fura koumore zinda goríballa, zinda rakíballa kucíc gorédde ibá. Mane, Bormar bútore Anzumangulor dile yare, zedún siyasotdan ókkol asé, Háfez Solimor awazore deny gorí fare de hono beçai nai. Anzumangulor dile zedún siyasotdan asé, bekkún Háfez Solimor awazore fúna fore, Háfez Solimor awazor maze faida deké, Háfez Solimor awazor maze mustakbal deké, lekin nizor nizor mojburilla buli hí hotá mani no fare, fúni fare de tará bana. Tui hoódde, aññí hoódde Abdullah Marufore salute mari, mane, óile jiya, Arakan Salvation Armyr fuare onora lorai goró, hén hoiyó tui. Ar awaz aññí di feçai de. Óile bolure maijjé de yián sombonde one ki hoitó sór, yián kena gorí hoi sai? Bekkún baf, ma, beçi, fua, bekkún mari félaibo hoiyaré dóñk der. Ítara hín gorá bad de hone, ódode feran foijjé gorá diya. Te hítarar asár fathi en gom óile, hítara no maille, Bulu báiyor kilík zune hom bair mikká duñredde. Híin fúniyaré kiyá taráttu dhoraiyaré de asé, oré uddá, bulu báiye oré ekana guccír uddú kiyá telifón goríyaré dóñk diya foré, tuáñra abas zodi niyalailé buli hoilé, añára tuáñrar femili uddá mari felaiyum. En hoiyaré dóñk diya foré, hítara no manilé buli hoilé, Zafor tará no mare buli hoilé eriya. Ere gurufot golai niki Zafororé, "Ó Zafer, tuáñra zodi no mare buli hoilé, ere bulu báiyor abas neille de híin, híin fúniyaré kiyá mottor bafmaré dóñk diya, telifón goríyaré dóñk diya forer, abasor metto alom niyalailé de asé." Sidda farar cóncur fuattún fuaré logiyó goi, 9 bosóijja fuaré. Tuáñra kidnap goríyaré. Ó asaola, añí hoóidde hotá híin fúni táikko. Añáráttu hóbor asé. Bulu báiyor fuaré kidnap no goríbar agottún, ruzar agottún eriya. Sidda farar, Mondu Sidda farar cóncur fua 9 bosóijja híbaré dóri logiyó goi. Dóri loi zai baade tuáñra 1000 lak tiya maiggó. Toi Cóncu báittú age fucá gorí accíl, ehón fucá gorí giyó goi. Tuáñra 1000 lak tiya no dilé eri no dór. Cóncu báiyor loi kondhok gorór, Cóncu báiye tuáñrare hoiyé, añáttu age fucá accíl de ói, ehón nái, añáttu mari felailé mari felaibó goi añár fuaré, añí di no faijjúm, en hoi tuáñrare zuab diyé. Ó asaola, hotá fúinno no? Helal bái, gorufottú manúic basá no foribó. Gorufottú basí niyalaiyé diya no foribó. Basaiyé no foribó, basí niyalaiyé diya no foribó. Automatically añára zodi boyes di diya idde óile, manúic un ainar mazé, saf dóla ainar mazé, sokol dahá za de engori, sokol dahá zaibo, bácibo. Ferecani gorá no foribó. Asté diri eriya, aijja hailla bútore niyalai félai faijjum. Ete beca beci asé hotá. Bulure kiyólla maijjé de? Rohingya koumore sahara de de tolla? Há? Ó Molla Aminullah, tuáñra GRC re basaibálla sódde. Añí Rohingya koumore ekkán awaz diyum. Kiyamot foijjonto GRC r, tuáñra zidún manúic GRC re support goijjé, GRC re sát diyé, GRC r ofadari goijjé, inor onora dak di, dak di, are nicán di di, onora inottú action loi feliba. Mane, kiyá hoilé, in Rohingya tabai, GRC r zidún supporter, Molla Aminullah tará GRC r mazé member no accíl, kessú no accíl, lekin Molla Aminullah re, ya Abdullah Marufe foreign committee r zimmadar banai diyaré raikké. Kiyá hoilé, híbar bútore ofadari beci deikké. Etolla, ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا، کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ Ó Molla Aminullah, en kiyá gorór? Dorfarai mori no zaiyo goi, Hafez Solimullah zinda asé. Aiyér de tokorir Allah, onora intezar goriba. Kiyá hoilé, yar ham ki? Yar ittú ki gorá foredde? In aiyér de tokorir mazé añára foñsaiyum. Tóile yar bútore zedún cancer asé, Hitler ókkol asé, mane yar bútore zedún rangkur ókkol asé, yar bútore zedún bandor ókkol asé, incá Allahu taala, koribor mazé Mister Rezauddine inore hótom goribo. Kiyá hoilé, Wakaruddinore zine estemal goijjé, zebar kolom estemal goré, ere bútore Molla Aminullah hotá hoó de, yar ure borfur hotá, hotá hoilam. Ki hoiyé de, GRC omane zin tuáñre hoó bái, tuñí hoila de. Ar kiyá hoi no faro? Mane, kiyá hoilé, tor de capital nai, capacity nai, Molla Aminullah re ar kiyá hotá hoiyum? Tuáñr hayator mazé, Madina University r mazé forar lóti, aziya foijjonto Rohingyar namor mazé zedún tiya tuáñre goille, in ekka koumor modde di fariba né? Hodún goille ar hoi no fari. Allare tuñí zodi amin adde sáde hoiyó de óile, Allare házir nazir goríyare Rohingyar hók ki Rohingyare di félai fariba né? Saide hottór tuñí imandar manúic de yián, hottór amin adde sáde de yián, tuñí Rohingyar namor mazé zedún foicá tuilló, foicá loiyó, foicá diyé tuáñre, in bekkún Rohingyare one di félai fare né so, buzi de hótom ói giyé goi. Ondú basíbar honó rasta nái. Eddúr mazé yó onora Ruáingaré modot gorí faron só, baki Allahu alam, Ruáingaré Allah sára honikka Ruáingaré basai no faribó. Tuáñrar híra firi, cíyalla buddí, iín tuáñrare honódin no basaibó Moulana Aminullah. Tuáñrar híra firi bekkún koumor modde aigiyói. Abdullah Bicca hoó diba, nizor aulad uddá besi felibo, etar moksod Allah. Iba Abdullah besiba. Mane, giya Habibullah Taj, tuáñr Habibullah Taj to fusá loiso. Añár ijlasor mazé Habibullah Taj e hoilde, Abed Solimore loi, Abdullah Maruf loi ere gobore berai ditam. Lekin añár manúic bekkúne sári rakottún awaz diye Abed Solim ga ga fúni golle boi no fare. Yar baade añí faisala dilam. Hoilam de, aita Abdullah Maruf tarare anle boite ho. Añára oboicco, lekin añí ga ga no. Kunu torofottún media táa foribo, añárar media táibo, tuáñrar media táibo. Mane, Habibullah Taj yar baade. Ar honó hotá hoi no fusá loiso sai, onora ekzon. Tóile Abdul Kader mori giyé goi, ibare dóijjil. Tuáñr Abdullah Marufe, Moloi Solim, ibare dóijjil. Mane, Moloi Mehbub, ibare dóijjil. Cúdu añár loi dil gorí falla. Añí Habib Solimullah iba, o Moulana Aminullah. Añí ricúot no hái, Abdul Mansur wa no fore. Fanir mazé ruthi furai, hái ar zinda táki fari diba. Kursi no lage. Koumor enkalab, koumor bútore aníballa kucíc gorí diba. Ibar nam óilde Habib Solimullah. Onora zidún Ruáingga ókkol asó, onora tobdil bodoli fariba, lekin munafek ókkolor, dojjal ókkolor, Hitler ókkolor, calbaz ókkolor, mane, ramkur ókkolor jalottú zodi niyoliyaré, Allar hañsé touba gorí, onora zettór mazé hakikot mujahid boniyaré koumolla ham goríba, Allaye tuáñrare mokbul banaiyaré, nasrun minallah wa fathun qarib. Eddúr mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bolo zaigói báiyain, añárar dec Arkane. Bolo zaigói báiyain, añárar dec Arkane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Bolo zaigói báiyain, añárar dec Arkane. Zene fare hene loi goi decor cánti mone. Zene fare hene loi goi decor cánti mone. Bidec sári zaigói báiyain, o añárar Bormastane. Ar no hoiba, zaiyum, zaiyum, hotte nizor gór zai loiyum. Hoto táikkun háite háite, foror góror kune, solo zaigói báiyain, añárar dec Arkane.